yense. Yesu amaja pamodzi ndi Yudasi Iskarioti osaziwa kuti siku lina azamupereka. Kunonso ku Malawi tili ndi a Yudasi Iskarioti ambirimbiri m'machalichi mwathu, muzipani mwathu, m'manyumba mwathu, koma mwina sitimawaziwa. Ine ndine Bon Kalindo, the DC. Mwana upya una patali, the last man standing. Oyimirira amalawi mopanda kupyetera, mopanda kunamiza, mopanda chinyengo, mopanda kufuna ndalama koma kungoyima pa chilungamo. President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi, komanso president wa gulu la Malawi First, the people first. Gulu limene ndilomenyera ufulu, limene silimayang'ana kuti uyu ndi wakumpoto, siliyang'ana kuti uyu ndi wa chigawo chapakati, siliyang'ana kuti uyu ndi wakumwera kapena uyu ndi wa ku Eastern Region. Ife sitimayang'ana chipani cha munthu chalichi chake, koma timangomfunapo Malawiyo ndi kumuuza uthenga wofunikira, zili ndiye Malawiyo anyozere kapena asanyozere, bora uthenga waumva. Mwezi watha ndidajambula audio imene ndidachenjeza zipani ziwiri zazikulu muno Malawi, chipani cha UDF komanso chipani cha DPP. Izi ndi zipani zimene MCP ndi Chakwera ndi anthu ache akakhala sakugona nazo tulo. Ndipo ndidanena mopanda mantha, ndipo lero ndikubwereza kunena kuti inu a DPP komanso a UDF musamale kwambiri, komanso inu a chiwanja cha yawo, komanso inu alomwe mulakho wa alomwe musamale. Chifukwa dera lanulo la Eastern Region kukuyambika gulu limene cholinga chake ndi kuthana ndi chiwanja cha yawo, chimene ndi chiopsezo kwambiri kwa Lazarus Chakwera MCP komanso UDF imene so ili chiopsezo ku chipani cha MCP. Ndipo amalawi ndi inu mboni kunena kuti zimene ndidanena ine, kunena kuti inu a chiwanja cha yawo musamale kukuyambika gulu limene cholinga chake ndi kulimbana ndi chiwanja cha yawo. Anthu ndi osusuka, anthu alandira ndalama, ndipo ndalama zamakalandirira kusalima. Inu amalawi ndi inu mboni, chifukwa gulu limene ndimanena lija ndimalinena kuti afuna lichite register mwa msanga, gulu lodi analichita register, ndipo tikunena pano lisegula maofesi yake posachedwa pompano mboma la Mangochi, limene anthu ena ochokera kusalima, ena kudeza, ena amene akhale maiko akunja, akhale ali mmene momongati akulu ncholinga kuti alimbane ndi chiwanja cha yawo chimene akuti sichimalemekeza Chakwera, President Chakwera, komanso akulimbana ndi chipani cha UDF. Izi amalawi ine nditanena ndidatukwanidwa kwambiri, ndidanyozedwa, koma Mulungu ndi Mulungu, Mulungu ndi wamphamvu, Mulungu ndi wazatheka bwanji. Ndipo zimene ine ndimanena, zimene anthu ena amazinena kuti ndine wamisala, zachitikanso pano, ndipo maofesi posachedwa pompano asegulidwa ku boma la Mangochi. Koma lero kwambiri amalawi sindili pamenepo, nangofuna ndingokupasani ngati ka preamble. Koma kweni chimene ndabwerera mama wa uno ndikubweresa breaking news, makamaka yofuna kuchenjeza chipani cha DPP ndi mtsogoleri wake Peter Mutharika komanso mulakho wa alomwe. Tikunena pano
anthu amenewa timu imene timayinena kuti ikulowa kulomwe beroti yalowa sopano kulomwe beroti kuja ndipo yakwanisa kukafika ngakhale kubanja la Peter Mutharika. Ndafuna ndinene pano kunena kuti mwambo uja umachitika chaka ndi chaka okumbukira malemu Profesa Mutharika, bingwa Mutharika, mapemphero komanso kukasesa kumanda. Ngati ziti zichitike chaka chino ndiye kuti timuthokoze Allah, timuthokoze Mulungu. Chifukwa timu imene inakonzedwa kuti ithane ndi chipani cha DPP yakwanisa kukapeza family members, yakwanisa kukafikira kwa mafumu amene alepheresa mwambo umenewu. Ndipo mwambo umenewu uja umafika kuti tikukayala nkhata kukasesa kumanda kwa bingwa Mutharika umenewu suchitika. Chifukwa ndalama za nkhani zaperekedwa kwa anthu amene ndi andalama sokale, kwa anthu amene akuzitenga kuti iwo ndi anyake akumulanje, ndipo akwanisa kukafikira family members. Ndipo mwambo umenewu ngati uti uchitike chaka chino, mundifunse ine kapena tingonena kuti ngati ungachitike, tiyeni tithokoze Mulungu. Chifukwa ine sindikukhulupirira kuti ndizoona kuti anthu akafike nazo ndale ukalowa nazo kuma family issues pakana kumakalowerera za kumtundu wa eni yake. Chifukwa tikafuna kunena pano momuopa Mulungu komanso mopanda mantha, nkhani tu ya kukasesa kumanda kwa malemu bingu kapena kukonza mapemphero kukumbukira malemu bingu ndi nkhani ya kufamile. Koma lero anthu ena andale amenenso ndi mabeneficiary amalemu bingu wa Mutharika, amene anadya naye kwambiri, amene amadya naye mbali imodzi, ndi amene akupanga zimenezi. Motero kuti akafika ndithu nazo ndale pakana kufamile, pakana kwa mafumu, motero kuti mwambo umenewu chaka chino uvutirapo kwambiri. Koma ndizomvesa chisoni kwambiri kuti ndale tafika nazo pamene pa MCP ali ndi mantha kwambiri ndi chipani cha DPP komanso family ya Mutharika. Ali nayo mantha chifukwa akuziwa kuti mwambo umenewu ukachitika ndiye kuti mwina anthu akatengako madaliso ukakhalanso ngati ndi president amene waziko amene akuchitisa mwambo umenewu. Komano anthu mundati mpange kafukufuku wanu kuti mumuziwe munthu ameneyi, muzunguzika mitu kwambiri, mupukusa mitu, chifukwa anthu amene wawa amene apangisa zimenezi ndi anthu otchuka, komanso anthu amene anadya naye malemu bingwa Mutharika mbali imodzi, ndipo chuma chake china chili ndi iwo. Izi nangofuna kuti ndichenjeze family ya Mutharika kunena kuti Ayuda Iskarioti muli nawo ku DPP konko, ndipo ngati simusamala, ngati simutenga mabinoculars yanu ndikuzukuta bwinobwino, muziwe kuti siku lina kumene koko kukuyikidwa mabomba, ndipo mabomba amene akaphulika kuchitika zoopsa kuja kumatchedwa ku DPP. Kutero ku plani yawo siyokhayo iye ayongoleperesa mwambo wa malemu bingwa Mutharika Profesa ayi akonza ndandanda wa zinthu zoopsa. Nambala 1 akonza kunena kuti achite konvinsi mafumu kuti amuchite denounce Peter Mutharika kuti kwawo sikutyolo, Peter Mutharika siwakulomwe beroti, ndipo anthu asamamulemekeze Peter Mutharika. Izi ndi zimene akonza kunena kuti Peter Mutharika kwawo ndi kunchewu, ndi zimene tu akonza timu imeneyi. Komatu anthu amene akupanga zimenezi ndi alomwe enieni apaphata amene mukawaziwa muzunguza mitu kwambiri. Komanso plani yawo ina namba 3 imenenso ndi bomba lalikulu, akukumana museri ndipo mamiting anayamba kale kunena kuti akufuna amemeze anthu amene anayambisa chipani cha DPP
kuti chipani chija akachipange deregister, kunena kuti chipani chimenechi chili ndi umwini ndipo anyake a chipanichi akufuna achithese. Mukamakhala phee ku chipani kwanuko ndikumangogona osaziwa kuti zimene zikuchitika ndi chani, musamale kwambiri, musamalire chifukwa anthu amene mamiting yawo apita nawo patali, ndipo ndizomvetsa chisoni kunena kuti anthu okutinso ndi alomwe ndi amene ali pasogolo kumenya pulani imeneyi, kupanga ploti imeneyi ndi cholinga kuti chipani cha DPP chithere pompo. Bomba lomalizira kwambiri ndi lija limatchedwa lothana ndi mulako wa alomwe. Pulani ya anthu amene inayambira pakatali, ndipo kwa inu amene mmayang'ana kwambiri kapena mmasatira zinthu, musatire mulako wa alomwe wa chaka chatha. Muona kuti mulako wa alomwe wa chaka chatha sunayende monga mmene umayendera. Ndikunenatu ndi inu amene mmapanga za mulako wa alomwe. Mulako wa chaka chatha wa mulako wa alomwe sunayende mmene umayendera. Kunapezeka kuti kunali mavuto ambirimbiri, kuphatikizanso anthu ambiri adavutika kuti abwerere m'makwawo, anthu ambiri adavutika kuti adye. Zimene zijasi kuti zinangochitika ayi, inali pulani ya anthu amene ali alomwe, ndipo anakatenga ndalama anakapanga sabotage ncholinga kuti mulako wa alomwe uja ukhale ukusokonekera. Chaka chino ndipo muyembekezere zovuta kwambiri chifukwa mulako wa alomwe wa chaka chino ngati ungachitikenso uchitikira mwayi. Ndafuna ndikuwuzeni kuti m'Malawi muno mukuchitika zinthu zoopsa, anthu ena sakugona ndi cholinga kuti zisankho za 2025 zizakhale kuti akuwina ndi iwowo. Ndipo DPP mukapanga masewera ndi kuzisankho kumweko simukafika, simuzayiona baloti, chifukwa ngakhale president wanuyo pa baloti posakakhalapo. Ndi chifukwa chake ndimafunsa kuti kodi milandu yanu ija mwamaliza, mwasiriza kukangana? Koma konko ku DPP ko kuli anthu ena ake amene samafuna kulangizidwa, ndiye akumatumanso anthu ena kuti kumajambula ma audio olimbana ndi ine kunena kuti ine sinimakonda DPP, ine iyayi siningaone zochitika ku DPP, siningaone zochitika ku opposition parties chifukwa chokuti ndinali nawo mutonsi alliance imene ndinachokamo kalekale kutangotha mezi 6. Ndafuna ndikunena kuti amene amakulangiza ndi amene amakukonda. Zili ndi iweyo amene uli wa DPP, umve uthenga wanga usaugwirisire ntchito kapena iyayi ugwirisire ntchito. Mfuti zachuluka kwambiri muno m'Malawi, mwachisanzo kuja kumachedwa kuntaja kunabwera okuba fete ku nyumba ina, koma mwa okuba fete 10 aliyense anali ndi mfuti. Mfuti zikugawidwa mwachisawa muno m'Malawi. Tikunena pano ngakhale anthu obwera ochokera kunja akumapasidwa mfuti zopanda mapepala. Mfuti kumampasa munthu wa ziko lina obwera kunoko kuzacheza. Chikhalienicho inu mmati mukamapita maiko ena, mukamapita ndi anthu anu amene amakhala ndi mfuti, zimalandidwa pa airport yakumeneko, koma kunoko mwaphweka nazo mfuti mukumatha kumapasa anthu obwera. Siku lina muzakaliona ziko lanu litalandidwa ndi anthu obwera, musazadabwe. Ine ndine Bon Kalindo, the DC.